Mapu maia i laoa ma maota Samoa, aua o faatautaiga o lenei aso ua iu manuia ona o le alofa ma le agalelei o le Atua. O maia se o tatou tapuai i le Atua. Ou te faafetai atu i lou Atua pe a ou tautaua oe e le aunoa i au tatalo, ina ua ou faalogo i lou alofa ma lou faatuatua i le Alii o Iesu, Atoa ma le Au Paia uma, se o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Atua alofa e, o le e ifo ma tapuai ai Samoa. Ua sauni lou atunuu e osi le taulaga i lau afio e ala i lenei tapuaiga, aua ua iu feau ma galuega o lenei aso, a o tumau lou alofa ma lou agalelei ia i matou. Taulaga o le viiga ma le faafetai, o le faamanu ma le faaneetaga e faapaleina ai lou lava suafa mamalu. Peitai le Alii e, faia fua lava lenei tapuaiga pe a aunoa ma le mafuta mai o lou lava Agaga Paia. Liligi maia lou Agaga i luga o lou atunuu ma i matou uma, matou te faia ai lenei tapuaiga i le agaga ma le faamaoni lava, ma iu atu ai mea uma i le faasilisiliina o lou lava viiga e faavavau. Ua matou tatalo e ala lava ia Iesu Keriso le Alii ma lo matou Faaola e toatasi. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, o le tusi filifilia ua maua mai lea i le Feagaiga Fou. Tusi a le Aposetolo o Paulo i lona uso o Filemoni. Lona mataupu muamua o le fuaiupu muamua e fagata i le fuaiupu e 7 ou te faitauina. Filemoni lona mataupu muamua, o le uluai fuaiupu e 7 o le a ou faitauina. Faafofoga maia i le fetalai mai o le Atua e ala i ana Afioga Paia. O Paulo, o le ua noanoatia ona o Keriso Iesu, o Timoteo foi lo tatou uso, ia Filemoni o le pele na tatou galulue faatasi, ma Afia lo tatou tuafafine, ma Arekipa o le na tatou matatao faatasi, atoa ma le Ekalesia i lou fale. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso. Ou te faafetai atu i lou Atua pe a ou tautaua oe e le aunoa i au tatalo, ina ua ou faalogo i lou alofa ma lou faatuatua i le Alii o Iesu, atoa ma le Au Paia uma, ina ia galue lava le mafuta faatasi i lou faatuatua, ina ia matuā iloa mea lelei uma ua ia te i tatou ia Keriso. Aua lou uso e, ua tele lou fiafia ma le mafanafana ona o lou alofa, ina ua faamafanafanaina le Au Paia ona o oe. Tau ia ia faamalamalama mai le agaga o le Atua i le loloto ma le taua o ana Afioga Paia e pei ona faitauina, ma ia tumau atu pea ia te Ia Lona lava viiga e faavavau, faavavau lava. Amene. Ia malie foi ia te oe upu a o matou gutu, ma mafaufauga o matou loto le Alii e, o lo matou maluapapa, ma le na te togiolaina i matou. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia. Amene. Maua le matua mai le tusi sa faitauina mai le Feagaiga Fou, tusi a le Aposetolo o Paulo ia Filemoni, e fia faaaogaina le fuaiupu e 7 e fai ma matua, ou te toe faitauina. Aua lou uso e, ua tele lou fiafia ma le mafanafana ona o lou alofa, ina ua faamafanafanaina le Au Paia ona o oe. O le manatu autu o lo o faataua e le tusi a le auleoleo mo lenei vaiaso e faapea, ia pulea e le alofa. Ia pulea e le alofa. Ae i ai le manatu, ina ia faafaigofie ona malamalama le feau o lenei afiafi, ua faalautele ai e faapea lona faitauina, Ia pulea e le alofa lou loto. Ia pulea e le alofa lou loto. O le tusi lenei a le Aposetolo o Paulo ia Filemoni, o lo o atagia ai se mafutaga ua leva ma ua lava le silafia e le isi o le isi, po o le tasi foi i le tasi. Ma o se faigauo ua matua mafanafana le mafutaga e iloa i upu amata. Ma e ui lava la ua tetea ma vavamamao ae le uma le faamanatu e ala i tusitusiga. Ma o le mea moni, o lenei tusi pe a uma ona faitau i ai, o le augani lea a Paulo ia Filemoni ina ia toe talia Onesemo e ala i lona alofa faa-Iesu. Aua o Filemoni o se tagata mauoa, sa aumau i le aai o Kolose. O lona fale e faapea sa fai ma nofoaga e mafuta ai ma faatasi ai le au kerisiano. Pei o i ina sa faapotopoto ai i latou, tapuai ma tatalo i le Atua. O Filemoni foi o se tagata alofa, ma sa tele lona fesoasoani ia Paulo ma le au kerisiano i le taimi o le uluai Ekalesia. O se kerisiano sa mausali lona faatuatua ia Iesu ma Lana talalelei. O le uiga o lona igoa Filemoni, o le agaalofa. O le tagata sa pulea e le alofa lona loto, ma o lona olaga faafouina ina ua liua e fai ma tagata kerisiano, sa ia taumafai e faataua avanoa ua ia maua ina ia atagia le alofa o Iesu i lona olaga i aso taitasi. Fai mai sa ia Filemoni se auauna po o se pologa e igoa ia Onesemo. Atonu e i ai se mea ua leaga na fai e Onesemo ona sola ese lea o ia mai lona matai o Filemoni. Peitai ina ua oo atu Onesemo ia Paulo, ma ua maua foi e le Aposetolo tala e uiga ia Onesemo, e pei o le mafuaaga lea na tusi ai e Paulo ia Filemoni e pei ona faitauina. O le amataga o le tusi o lo o momoli atu ai e Paulo tiga ma faigata o lo o saisaitia ai o ia. E ui lava la ina noanoatia o ia i le falepuipui, ae o le loto o lo o faafetai ae i lona Atua, ona o tala o lo o tau mai e uiga ia Filemoni ma le au kerisiano uma. E i ai le taofi, tele se galuega a le Aposetolo na fai ia Onesemo, ma ua iloa ai e le o se pologa Onesemo, ua liua o ia ma tagata tau o le talalelei. O le aano atoa lea o le tusi a Paulo ia Filemoni. O le talosaga ina ia talia Onesemo, ia talia, e le o se pologa, a o se uso a kerisiano ua salamo ma faatuatua ia Iesu. O lo o pulunaunau e le Aposetolo o Paulo le alofa faa-Iesu Filemoni. Fai mai o le alofa e faamagalo ma faagalo. O le alofa e tutusa ai tagata uma, e le vaai maualalo ai le isi i le isi, po o le tasi tagata i le isi tagata. O le alofa e talia ai vaivaiga ma faaletonu o le uso a auauna ua faaletonu ma sese. Na iloa lelei e Paulo o Filemoni o le tagata loto alofa, ma o le ala foi lea o lana tatalo ia Filemoni ina ia toe talia Onesemo. O le faaiuga o le tala, na toe talia lava e Filemoni lana auauna ia Onesemo, a ua le o se pologa, a o se tasi lava o ona uso a kerisiano. Samoa e, o le faamanatu lena o le talalelei mo i tatou i lenei afiafi. Fai mai le autu, ia pulea e le alofa lou loto. O lo o apoapoai mai le poto i le tusi a Faataoto. Lona mataupu e 4 o le fuaiupu e 23, e faapea, ia sili ona leoleoina o lou loto i le leoleoina o mea uma, aua e tupu mai ai le amio. A o upu foi a le Aposetolo o Paulo i le au Kerisiano i Kolose, mataupu e 3 o le fuaiupu e 12 e oo i le 15, o lenei, ia oofu outou i le alofa mutimutivale ma le agalelei, ma le loto maualalo, ma le agamalu ma le onosai, faapei o e ua filifilia, o e ua paia ma ua alofaina. Ia fefaapalepaleai ma ia fefaamagaloai outou. Pe afai ua agaleagaina se tasi e se tasi, faapei ona faamagalo mai le Alii ia te outou, ia faapea foi outou. A o le alofa e lautua lea i nei mea uma, o le fusi lea e atoatoa ona lelei ai, ia pule foi le filemu mai ia Keriso i o outou loto. O le mea lea ua valaauina ai outou e fai ma tino e tasi, ma ia outou saga faafetai. Ioe Samoa, a oo ina pulea e le alofa faa-Iesu o tatou loto, ona o tatou maua lea o le mafanafana o le sootaga faauso ma le tuafafine ia Keriso. O le sootaga e le toe i ai se tauimasui, le toe i ai se felamatai, feupuai ma le fefaaleagaai, ae galulue faatasi ma atiae faatasi, e le gata o lo tatou atunuu, ae faapea foi le talalelei a le Alii ua tuuina mai ia te oe ma au. Ae sili ai ona viia le suafa mamalu o le Atua Paia. Manatua, o tatou uma lava o tagata sese ma tagata e leaga, pei o Onesemo, ae ua faamagaloina i tatou e le Atua e ala i Lona alofa tunoa ia Iesu Keriso. O le alofa tunoa ua tatou maua ai le ola ma le ola e le uma. Afai ua alofa mai e le Atua, e tatau foi ona tatou ola e pulea e le alofa faale-Atua o tatou loto ma o tatou olaga. E faapefea ona iloa e tagata ua pulea e le alofa o tatou loto? E iloa i o tatou upu, tatou tautala ai ma tatou mea e fai, ia atagia ai le alofa o le Atua. Ia tumau pea i le Atua Lona lava viiga e faavavau, faavavau lava. Amene. O le a tatou pepese i le pese ua saunia. Ua matou talosaga, o le talo o le faafetai, talo o le faatoesega, momoli atu nisi o tatou manao i le Atua, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Tolu Tasi Paia e, le Tama, le Alo ma le Agaga Sa, o le Atua lava oe mai le vavau e oo atu lava i le faavavau. E leai sou amataga, e leai foi sou gataaga, auā o le Atua foafoa lava lau afio. O lau pule aoao na e faia ai le lagi ma le lalolagi i le amataga, ma mea uma lava o lo o tutupu ma ola ai. Sauni lou atunuu i lenei afiafi e osi le taulaga i lau afio. Faapaleina oe i le viiga ma le faafetai, auā ua tele lou alofa ma lou agalelei i lenei foi aso a o feagai lou atunuu ma feau ma galuega. Lea ua mapu mai teisi. Fai se malologa i lenei foi afiafi ma lenei pogisa, tapena ai matou mo le aso fou a taeao. Faafetai i le Atua ona o lou alofa ia Samoa ma lana folauga mai lava i le amataga seia paia lenei masina lona 9 o lenei foi tausaga. E le o se savaliga faigofie, aua e tele fita o le ala, o faafitauli ma faalavelave tupu faafuasei, afaina ai le soifua ma lo matou ola. Peitai le Alii e, matou te faafetai ona o lau tausiga ma lau puipuiga o lo o folau manuia ai pea le sa o Samoa i lenei vaitau o le tausaga. Faafetai i le Atua ona o au meaalofa o le ola, ua e faatamaoaiga ai lenei atunuu ma ona tagata. Ua matou tufi taufao i au faamanuiaga e ala eseese mai, o manuia i o matou laueleele, o le sami foi ma vaitafe, a o le poto ma le atamai ua maua ai le tomai ma agavaa o ou tagata, ua maua ai avanoa i galuega e galulue ai mo le atinaeina o aiga, nuu, le atunuu aemaise lau Ekalesia. Faafetai ona o lau talalelei ua faatalaleleiina ai lenei atunuu o Samoa. Lea ua matou faamanatuina le 194 tausaga le matua talu ona oo mai. E ui lava o lo o i ai pea le loto ita ma le loto finau vale ia Samoa, ae faafetai i le Atua o lo o le mapu pea le taulogologo ma le aoao atu e ala i au auauna totofi o le talalelei. Faafetai ona o au afioga e le uma le aoga, ua fai lava lea ma sulu i o matou vae ma le malamalama i o matou ala. Faafetai foi i le galuega lilo a lou lava Agaga Paia, auā o le matou fesoasoani sili lea, e le gata o aso e sololelei ai le olaga, ae sili atu lona taua i taimi ua muta ai lo matou iloa ma le poto faale-tagata. Silasila lava i la matou faafetai, le togiola na saunia Iesu i luga o le satauro, ua magalo ai agasala o Samoa ma le lalolagi atoa. Tumau atu pea ia ia te oe le viiga ma le faafetai, nei ma aso uma lava e oo i le faavavau. Le Atua alofa e, ua e silafia mea uma, aua e leai lava se mea e natia i lau silasila mai. Ua e silafia lou atunuu o Samoa, o se atunuu ua tumu i sese ma leaga. Ua agasala i matou uma, ua leai lava se tasi ua atoatoa i ou luma. Ua matou soli au Tulafono ma au poloaiga uma. Ua matou tatalo ma faatoese atu le Atua, aua ne i liliu ese ou fofoga alofa ia Samoa. Ia e alofa ma faamagalo mai i matou, amata mai lava i o matou taitai, taitai o le Malo, taitai o Ekalesia, taitai o nuu ma aiga, aemaise lava le atunuu lautele. Le Atua agalelei e, aua lava e te tuuna Samoa ia pauu atu i le loloto o le agasala, a ia e foai mai se loto fou ia Samoa e lagona ai le loto ua salamo faamaoni, ma avea ai pea Samoa ma atunuu e te fia afio tumau ai. O la matou faatoesega lea ma le tatalo ia mama ma magalo Samoa i le toto paia o lou lava Alo pele e toatasi ua faamaligiina mo agasala a lenei lalolagi. Le faafofoga tatalo e, o oe lava e malie ai o matou manao i mea lelei uma. Faamanuia le ifoga a Samoa, mai lava i tumutumu mauga seia paia mauga iti. Faamanuia le Faigamalo a Samoa ma ona taitai, ia taitai ma le tonu, foai le poto ma le faautauta e faatonufolau ai le sa o Samoa mo le manuia o le atunuu atoa. Faamanuia foi le pulega a alii ma faipule o nuu ma afioaga taitasi, pulea e le alofa mea uma, aua le manuia o aiga, nuu ma le itumalo, o le latou sao lava lea i le atinaeina o Samoa. Faamanuia i tama fanau a Samoa, le sailiga o le poto salalau e le gata ia i latou o i aoaoga Samoa nei, ae faapea foi i atunuu mamao, aua o i latou lava e manuia ai le lumanai o lenei atunuu i aso i luma. Faamanuia le galuega a le Talalelei, ia le muta pea le taulogologo i aso uma, ina ia mamao ai ni mala ma ni faigata o foufou mai i lenei atunuu i le lumanai. Faamanuia i so o se atinae ma so o se faamoemoega o lo o taumafai i ai le Malo aua se manuia o Samoa. Faamanuia lo matou laueleele ma le gataifale e tua i ai le tausiga o aso faisoo. Faamanuia foi i lenei auaunaga ua mafai ai ona oo atu le feau folafola i so o se vaipanoa o Samoa ma nuu e mamao. Faamanuia i au Afioga Paia ua faitauina, se a foi le feau ua folafolaina i lenei afiafi, tau ina ia alu ma le mana lau upu, fai lea ma taiala i o matou olaga, faatupuina ai pea le ola matatau ma le ola faatuatua o lou atunuu o Samoa. A tou te faia ai galuega alofa ma so o se auaunaga e sili ona lelei, aua lava se viiga o lau afio. A taooto foi lou atunuu i malologa o le pogisa ua oo mai, faamamalu mai ou aao alofa i luga ia Samoa, matou aulia ai le aso fou a taeao, tumau Samoa i foliga matagofie na e faia. Ona matou tatalo lea, faatasi ai ma le tele o tatalo lilo i ou loto le tagata lava ia, ua matou ofo uma atu, faia pea i ai lo lava finagalo, aua lava ona o so matou loto faatauanau. Matou ole ma valaau atu ai e ala lava i le Suafa pele o Iesu Keriso o le Alii ma lo matou Faaola e toatasi, a o le manuia ma le filemu o lau Afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso le Alii ma le Faaola, mafuta mai pea lou lava Agaga Paia i luga o Samoa atoa ma lau fanau faatuatua uma i le lalolagi, i lenei lava afiafi seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene.